Família hala'o misa requiem molok haloot saudozu Aleixo Belo iha semitériu públiku Osulari. Família boot husi saudozu Belo hala'o misa requiem ba saudozu Aleixo Belo, molok bá haloot iha nia fatin deskansa ikus iha semitériu públiku Osulari, Laga, munisípiu Baucau. Iha omilia, amu selebrante Vitor Mário da Cunha hatete, keta ta'uk atu mate, mate ida ne'ebé la'ós fiél husi moris, no mate nu'udar dalan ida ema hotu hasoru iha nia viajen moris. Señór Aleixo, ninia viajen remata ona. Ninia viajen remata tiha ona, ne'ebé la'ós dehan katak nia moris ida-ne'e remata. Maibé, nia tama fila fali iha moris foun ida, ne'ebé ita bolu dehan moris rohan-laek. Dehan loos duni, mate ida-ne'e lori tristeza. Basá mate ida-ne'e haketak, mate ida-ne'e hafahe. No buat ne'ebé hafahe ita ida-ne'e lori tristeza. Mate ida-ne'e la'ós buat ida ne'ebé fin husi moris ida-ne'e. Basá mate ida-ne'e nu'udar odamatan ida atu ita bele hasoru ita-nia Aman. Saudozu hahú hetan moras komplikadu iha tinan 2017, no saudozu halo tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares durante tinan rua nia laran, liga ba saudozu nia idade, kontinua hamosu moras komplikadu, no la iha mudansa ba saudozu nia moras, no iha loron 26 fulan Juñu tinan ne'e, saudozu hakotu nia peregrinasaun iha nia rezidénsia Casa Lare Tecnomata. Tanba ne'e, família sente triste no lakon aman di'ak ida iha família nia leet, ho nune'e, husu ba CCLN atu esplika kritériu sira ba faluk no oan-kiak sira, atu nune'e sira bele hetan saudozu nia direitu luta ba libertasaun nasionál. Lakon duni ha'u-nia aman ida ke di'ak. Durante ninia moris ne'e, ita sente memang lakon duni, maibé ita mós tenke hanoin katak mate ne'e hanesan buat ida, dalan ida ne'ebé ita atu liu ka lae, ita la espera. Ne'ebé mezmu ke atu ita hanoin, ita lakon, maibé tanba ne'e realidade mistériu Maromak ne'ebé ita tenke halo oinsá mós ita tenke pasrah duni, ita tenke realidade hanesan ne'e duni. Ha'u-nia aman ida-ne'e, ninia moras ne'e ita haree dehan katak tanba nia mós idade ona, maibé nia moras ne'e, moras ida ke ita haree dehan katak stroke ka lae. Stroke ne'e iha, nia momentu nia moras ne'e iha 2018. Iha altura ne'ebá mós alin sira, ha'u-nia rian sira esforsu duni. I ami lori halai ba Dili. I esforsu duni para hakarak atu di'ak, mas durante iha tinan barak nia laran, iha mak nune'e nafatin to'o nia determina ninia be moris ne'e iha mundu ida-ne'e. Família oan-kiak sira, ami hakarak husu ba CCL, tanba ami-nia aman, Aleixo da Costa Belo, nia primeiru nia simu ona osan husi mártires ninian, i segundu, ninia naran agora sai ona direitu ne'ebé maka nia hakerek, nia hato'o ba naran taka ona, ne'e ona, i hein de'it para atu ba saida, sai iha Dezembru nia laran. Ne'ebé orsida ami husu ba hanesan koordenadór CCL iha Laga, bele esplika ba família sira hotu, para atu bele atende. Liuliu maka ba ami-nia feton sira, ami-nia alin sira, matebian ninia oan sira rasik, para sira atu komprende, atende para atu dalan ne'ebé maka atu sira atu bá. Reprezentante Conselho Combatentes da Libertação Nacional Munisípiu Baucau, Cipriano de Castro Mascot, apelu ba família matebian sira atu trata dokumentus hodi submete ba iha Konsellu, tanba saudozu naran tama lista editál tinan 2009. Atu simu osan 8-14 nian, ha'u apela ba oan-kiak sira, tenke trata kartaun eleitorál, DI, sertidaun RDTL, ou sertidaun óbitu matebian nian. Para bele konsidera dehan katak oan sira mak sei rekere ba aman nian, ba saudozu nian. Agora prosesu atu simu osan, oan sira na'in hira bele hatama hotu. Depois desizaun ne'e entre ita-boot sira, oan sira. Labele ha'u mak dehan oan ida-ne'e mak direitu, ida-ne'e mak direitu, lae. Administradór Postu Administrativu Laga, João de Castro Freitas hatete, iha jornada moris saudozu fó ona nia kontribuisaun tomak ba luta libertasaun pátria. Hatudu katak Uitoan barak ita-nia aman, alo, i ohin loron ita liberta rai ida-ne'e. Agora liga ba ita-nia aman sira-nia pensamentu, i uluk sira alo. Liberta pátria i liberta povu. Pátria ita liberta ona, i povu, atu liberta povu, i autoridade nia kompeténsia, i ninia devér atu akumula ema hotu-hotu ninia hanoin atu servisu hamutuk, atu lori dezenvolvimentu ba povu ida-ne'e. Saudozu partisipa luta ba libertasaun nasionál, hahú iha tinan 1975. Saudozu hamutuk ho família, hahú evakua ba ai-laran, nu'udar militante Fretilin, no iha tinan 1976, saudozu hahú asume knaar nu'udar juís iha aldeia Resita'a zona. Iha tinan 1979 to'o 1985, saudozu hetan detensaun preventiva iha kampu konsentrasaun Lima-Lima, Tecnomata. Saudozu hahú envolve an iha rede klandestina, liuhusi organizasaun Rezisténsia Sagrada Família, Caixa Mahkota 2. Iha tinan 2009, saudozu hahú rejistu iha CCLN, VFC-LAGA-3488, no hetan verifikasaun iha loron 1 fulan Novembru, tinan 2021. Iha tinan 2025, Estadu RDTL, liuhusi Ministério das Combatentes da Libertação Nacional, publika lista validasaun kombatentes no saudozu Aleixo Belo hetan rekoñesimentu dedikasaun eskluzivu 8 a 14. Enkuantu saudozu Aleixo Belo moris iha loron 12 fulan Jullu, tinan 1946, iha knua Samatoilari, aldeia Kasalari, suku Tecnomata, postu administrativu Laga, munisípiu Baucau, saudozu oan husi Maktoban Belarmino Gaio no Meli Kai.